Tere! Justkui epideemiast ja selle tagajärgedeks oleks veel vähe olnud. Nüüd tuli häda sealt, kus poleks oodanud. 5. mail võttis Saksamaa föderaalne konstitutsiooni kohus vastu otsuse, mis toob kaasa Euroopa Liidu poliitilise kriisi. Saksa kohtunikud ründasid Euroopa Keskpanka, mis on eurotsooni tähtsaim pank. Euroopa Keskpank on täiesti iseseisev, kuid seda reguleerivad Euroopa Liidu seadused. Tavaliselt rakendab see pank diskontomäära, kuid praegu on see võimatu, seepärast võetakse kasutusele teised meetmed. Lühidalt öeldes Euroopa Keskpank ostab välja eurotsooni raskustes olevate riikide obligatsioonid. See tähendab, annab neile väikese intressiga laenu. Näiteks sellel aastal ostis ta välja Itaalia obligatsioonid 30-40 miljardile eurole. Võlg tuleb tasuda, formaalselt on kõik korras. Aga kust tuleb Euroopa Keskpanga raha? Arusaadav, et liikmesriikidelt. Nende panused erinevad. Näiteks Eesti annab 23% Euroopa Keskpanga kapitalist. Peamine aktsionär on Saksamaa, mis annab 5% panga kapitalist. See tähendab, et Itaaliat abistatakse olulises osas Saksa maksumaksjate raha eest. Ja mõnedele neist see ei meeldi. Saksamaa kodanikud vaidlustasid Euroopa Keskpanga tegevus Euroopa kohtus, kuid see jäi oma otsuses panga poolele. Kodanikud pöördasid oma konstitutsiooni kohtusse ja see teatas äkki, et jah, Euroopa Keskpanga tegevus on kahtlane. Nüüd peavad pankurid 3 kuu jooksul tõestama, et neil on õigus teha seda, mida nad teevad. Veel halvem on, et sellega tühistasid sakslased Euroopa kohtu otsuse, midagi niisugust pole varem juhtunud. Mida see kõik tähendab? On arvatud, et ei midagi erilist. Vastuvõetud otsus on naeruväärne. Saksa kohtunikud vihjavad juba palju aastaid oma Euroopa kohtu kolleegidele, et ega nemadki tähtsusetud ole. Need 2 kohut, nagu öeldakse, tantsivad juba ammu oma vahel tangot. Sealjuures Euroopa kohus vastas otsekohe, märkides, et sakslased ähvardavad Euroopa Liidu juriidilist ühtsust. Euroopa kohtu otsus Saksamaa tühistada ei saa ja see ei kuulu arutamisele. Seevastu Financial Timesi autor on veendunud, et Euroopa Keskpank ei suuda oma tegevust põhjendada ja et sellest 110 lehekülje pikkuses otsuses on olemas kõik, mis tarvis, et sundida pankureid Itaalia ja Kreeka liiga suurte summadega abistamisest loobuda. Veel halvem on, et Saksamaa konstitutsiooni kohta Euroopa kohtu lahkarvamus paneb ka teised riigid sundolukorda. Kui juba Saksamaa ei tunnista Euroopa Liidu seaduste ülemuslikkust, siis ei sega mitte miski Ungarit ja Poolat teatamast, et Brüssel on nende vastu ebaõiglane. Kui aga välja nõutud põhjendused Saksa kohtunikke ei rahulda, siis käsivad nad Saksa föderaalpangal Euroopa Keskpanga programmidest lahkuda. Seejärel võib Euroopa Liidu lagunemine olla paari kuu küsimus. Tõsi, Saksamaa kaotab sel juhul väga palju. Niisuguse otsuse vastuvõtmine praegu on otse kui iseendale jalga tulistamine ja mitte üks kord, vaid kuni padrunisalv tühjaks saab. Vandenõuteooriate pooldajad ütlevad, võib-olla Saksamaa tahabki Euroopa Liitu lammutada, selle varemetele ka luua uue liidu, väiksema hulga riikidega, mis oleks järeleandlikum ja föderaalsem. Või siis Saksamaa toob esile, kui habras on Euroopa ja valmistab meid psühholoogiliselt ette suurteks muutusteks oma eesistumise perioodil. Meenutan, et see algab juulis. Ma ei ole konspiroloog ja loodan, et Saksa kohus püüab niisugust tangot tantsides vaid oma tähtsust näidata. Üks asi on aga armastus tantsu vastu ja hoopis seine on tantsuoskus. Tõsise kriisi ajal on sellised tantsud kuidagi kohatud. Soovin teile tervist. Kohtume nädala pärast.